Dobro jutro, dobar dan, dobro veče ili bilo koje doba da je kod vas. Kao što vidite radimo top 5 ljudi koji su preživjeli nemoguće, pazite što vam kažem. Na prvom mjestu Bahija Bakar, koja je 2009. godine preživjela pad aviona kada je putovala sa njenom majkom, njenom mati, na odmor. Tu je još bilo u avionu oko 150 ljudi. Kada je krenuo da sleće, vetar je počeo jako da duva, a avion je počeo se tresi. Pored prevelike muke pilota da spase stvar, nije uspeo, zabao se u vodu. Razlog zbog kojeg je preživjela je taj da nije bila vezana i valjda je izletela, bila isisana. Nije bila neki plivač i nije imala prslug za spasavanje, ali je izdržala 9 sati plutajući na Indijskom okeanu. Svaka čast. Ona sada živi u Francuskoj sa ocem i napisala je knjigu o svojim iskustvima ili svom životu, ne znam ni ja. Na drugom mjestu je Ron Hunt. On je građevinski radnik i kada je valjda bušio nešto gore na plafonu na merdevinama, merdevine su krenule se tresu, on je po nekim njihovim savjetima tamo kad su učili, ne znam ni ja, bacio bušilicu, ali na njegovu veliku nesreću pao je direktno na nju i ona mu je probušila lobanju. Ali valjda nije zakačila mozak, nego je samo pomerila u stranu. I kada je otišao kod doktora, oni su odlučili samo da mu izvadu bušilicu, ništa da ne operišu. I on je bez operacije preživeo, svaka čast. Na trećem mjestu je neverovatan Ahid Israfil, koji je 1987. dobio metak u vugla. Šalu na stranu, on je sa 14 godina radio ne znam gde već i njegov poslodavac je ispustio, napunjen pištolj koji je bio napunjen i metak se odbio i ispalio se direktno njemu u glavu i razne mu veći deo desne hemisfere. Kada je stigao u bolnicu, imao je operaciju od 5 sati, samo 5 sati. Majka je opisala stanje njegove glave kao ispumpana lopta za košarku, bože kakva majka. Posle toga nekoliko godina plastični hirurg je odlučio da uzme kalup i da mu napravi kao tu gdje mu je lobanja udubljena, da mu napravi da bude normalna. On je stavio to i prekrio kožom i on sada ima 42 godine i završio je fakultet sa svim pohvalama, svaka čast. Na četvrtom mjestu je nevjerovatni Blažo Grković, koji je čuvao ovce na livadi 2013. godine u maju, ispod planine neke, ne znam nijako je, u Republici Srpskoj. A onda je došao Medo nepozvan. Znači, šalu na stranu, Medo je ušao u stado 9 i Blažo je krenuo da ga nauči pameti i krenuo se bije sa medvedom. Preživio je sa nekim onako povredama, malo teži, malo lakši, imalo je svega. Znači, Blažo, svaka čast! I na petom mjestu, po meni najbolji i najjači lik, Aron Ralston, kojem je kamen zaglavio, to je pao mu na ruku i zaglavio, nije mogao da se pomeri, nije mogao da izvuče ruku i on je 5 dana tako bio u toj rupi sa tim kamenom, sa minimalno hrane i sa minimalno vode i nije mogao više. Da bi potražio pomoć, on je sam sebi ruku nožem koji je imao kod sebe isekao, amputirao i otišao po pomoć. To sve možete vidjeti u filmu 127 sati, koji je valjda to detaljno opisao. Svaka čast i njemu. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se da ste uživjeli, ako jeste, ostavite like, share i sub i planiram da promijenim ime. Ako ima neki adekvatan naziv za moj kanal, neka napiše, pa ako mi se svidi, hvala mu. Ništa ljudi, vidimo se, poz!